Mo kel-li é pa bu pensa pa bu rapensa pamodi kel-li ka ten ami kel-li N ka se nen na undi ku ta pega i nen na undi ku ta finda. Pamodi gosi li dja nu mostra ki nu tene un prizidenti novu, primeira dama fla e ta luta pa sidadania, ka pode ten sidadania ku un guvernu ki ka ta sirvi. Primeira dama, bu ten ki mete Zé Maria Neves na kabesa purki u maior konselheiru di rei é rainha. Nton nha ten ki mete José Maria Neves pa intende na se kabesa ki li José Maria Neves ta ba pa livru moda Amílcar Cabral, omi ki dia primeru omi ki dia guvernu na txon. Ano nu sta li Zé Maria, nu sta li xintadu ta spera. Nu sta li ta spera pa bu da primeru pasu pa nu djunta. Pamodi ami N ka sta pensa na guvernason di antis ki nhu faze. Nho é menus pior di ki Carlos Veiga, nhu foi midjor ki Carlos Veiga, bo Carlos Veiga nada ka faze. Kel li, kel li é pior di ki Carlos Veiga. Kel Ulisses Correia Silva li, pur isu ki e ka kore, e ka kria pa Carlos Veiga ganhaba. Nton es guvernu li, nu ka tene presu di avion, nu ka rasebe dinheru, dja gastadu dos, meiu bilion di dóla, meiu bilion di dóla. Nhos sabe kuzê ki é meiu bilion di dóla? Milhon dja pasa, dja ba meiu bilion di dóla. Avion fika ka vua ti inda. Ningen ka ta papia, ningen ka ta fla. Nu tene un jornalismu na Kabu Verdi, un jornalismu di Kabu, jornalistas di Kabu Verdi sta tudu na kadia, ka pode papia. Ospital, kredu! Ivakuason, kredu! 45 mil postu di trabadju omenta, kre 50 mil dizenpregu omenta na Kabu Verdi. Tudu kuza ba pa tras.